Sehingga bak saboh uroe Nabi neupeugah, neukomentar, neupujoe Saidina Ali. Rot hebat rot ileumèe. Peue neupeugah lé Nabi, "Ana madinatul ilmi wa Ali babuha." Lôn nyoe gudang ileumèe, Ali pintoe. Meunyoe peureulèe beutrok bak ileumèe lôn lewat Ali. Neubi lé Allah ileumèe keu Saidina Ali. Teudeungoe komentar Nabi keu Saidina Ali teuntang hebat that Saidina Ali, dengki awak Khawarij. Nyoe tiep ujoe, peue beutôi ata Nabi peugah? Peue kon, ci uji. Bagi ngon, ci tanyong beumeuklèh-meuklèh. Bèk meusigoe tanyong. Ta-eu kiban geujaweueb. Meunyoe le geutu'oh cara jaweueb dari bermacam sisi, tanda luwah ileumèe nyan. Ha, ijak ateueh awak Khawarij. Sehingga na 10 boh geujaweueb teuntang keuleubihan ileumèe lé Saidina Ali. Ijak phon peugah, "Hai Ali, ilmu afdalkah atau harta?" Soe gèt harta ngon ileumèe, peue leubeh afdal ileumèe ngon harta? Neujaweueb lé Saidina Ali. Maka jawabnya apa? Ilmu lebih afdal dari harta. Ha, dan nyang teuh alasan? Alasan ileumèe leubeh afdal dari harta. Katanya apa? Karena ilmu pakaian anbiya dan harta pakaian Karun dan Syaddad dan Fir'aun dan umpama mereka itu. Ileumèe nyoe adalah pakaian para nabi. Makhluk nyang paleng mulia donya dan akhirat anbiya. Bah ureuëng nyan peunoh ngon ileumèe. Meunyoe harta, bak musoh Allah pih le. Bak Fir'aun pih le harta, bak Karun pih le harta, bak Yahudi pih leubeh le lom. Tapi meunyoe ileumèe nyang bermanfaat, nyang na bak kekasih Allah. Tanda, meunyoe nyan pakaian anbiya, berarti ilmu lebih baik. Nyan nyang pertama. Lheueh nyan ijak ureuëng keudua. Nah, cijak droe, ci eu na saban jaweueb. Nah, jak tanyong lom. "Hai Ali, soe afdal ileumèe ngon harta? Peue ileumèe leubeh afdal, peue harta leubeh afdal, leubeh gèt?" Neujaweueb lé Saidina Ali, "Ileumèe leubeh gèt." Peue alasan? Até alasan keudua hana geupeugah lé ata phon. Peue alasan ileumèe leubeh gèt? Jaweueb teuk, "Al-ilmu yahrusuka wal malu tahrusuhu." Ilmu memeliharamu, harta kamu pelihara, kamu pelihara akannya. Meunyoe ileumèe jaga geutanyoe, meunyoe harta tajaga jih. Ha, dudoe jak ureuëng nyang keulhèe. Tu ureuëng nyang keulhèe. Tanyong lom. Ha, hai Saidina Ali, hai Ali, soe afdal ileumèe ngon harta? Ha. Geujaweueb, afdal ileumèe. Ngon harta afdal ileumèe. Pakon? Meunyoe ureuëng le harta, le musoh. Meunyoe ureuëng le ileumèe, le ngon. Kan? Jadi tanyoe le harta paih jai lawan. Musoh tu macam target watèe tu. Bukan, di sini kalon ni, watèe konflik-konflik uroe nyan, toh susah ureuëng gasien ngon ureuëng kaya. Kaya? I ureuëng kaya, rumoh leupah lagak ureuëng. Hasé lom. Watèe gaéh ka keudeh lam peundeh tikée. Tikée bayar. Ya, kalau dum ka keudeh lam jalô laôt gaéh. Ih, seutôt tu. Wak nyoe seutôt, wak jih seutôt, nyang kaya-kaya. Tabi bacut pih beungèh, tabi le pih han sép. Lheueh nyan lheueh tabi, ilakée lom. Ata tabi awai hana sie lé, dudoe nyang beungèh ata hana tabi teuh keuneulheueh. Pokok jih jeuet keu lawan sit. Dudoe jak ureuëng keupeuet peugah. Lagèe nyan lom tanyoe. Peue leubeh soe gét, harta ngon iéleumé? Ha, geujaweueb lé Saidina Ali, "Gét iéleumé." Ha, pakon? Pakon gét iéleumé? Karena meunyoe harta watée tanafakah, ha, tainfak, yue jih. Meunyoe iéleumé han yue. Harta watée ka tabi keu gob, ka yue keu geutanyoe. Watée ka tajok keu gob. Hai ngon harta tamita pahala, kon tainfak. Walaupun meurumpok pahala, harta ka yue lé. Walaupun gantoe laén teuh lé Allah. Tapi meunyoe iéleumé, meunan cit. Tainfak na pahala ilée, tapi hana yue. Até nyang pakon lé ka hana lé iéleumé, kok Jumat geuseumeubeuet ka habéh iéleumé. Ada. Jumat that geuseumeubeuet ka habéh iéleumé. Hana piôh-piôh geuseumeubeuet. Hana habéh. Maka meunyoe na iéleumé jih udeb sabe. Ha, udeb sabe. Malah watée tabi keu gob, tamah keu keudroe lom. Dudoe trok ureuëng keulimong lom, awak Khawarij nyang keulimong jak tanyong lom Saidina Ali. Hai Saidina Ali, soe gét iéleumé ngon harta? Soe leubeh afdal? Ha, neujaweueb lé Saidina Ali, leubeh gét iéleumé. Iéleumé leubeh afdal, leubeh baik daripada harta. Ha, pakon? Karena ureuëng nyang na harta diseru deungon kriet, bakhil. Ha, dan dicela. Tapi nyang na iéleumé dinamakan deungon nama besar dan mulia. Nah, dudoe trok ureuëng nyang keunam, tanyong lom. Tanyong bak Saidina Ali. "Hai Ali, soe afdal iéleumé ngon harta?" Neujaweueb lé Saidina Ali, "Afdal iéleumé. Leubeh gét iéleumé. Nyang harta hana kureueng gét. Mampu alasan." Karena peugah, ha, harta payah peulara dari pencuri, iéleumé hana payah peulara dari pencuri. Meunyoe harta, meunyoe hana paih takeubah, icue gob. Meunyoe iéleumé hana soe cue. Ha, kiban neuk cue mah. Ka hana ureuëng singoh, "Iro hana lé iéleumé, ka icue beuklam." Hana. Baroe cara geuh keudeh, uroe nyoe ka bangai geuh, pakon bangai geuh, beuklam icue iéleumé tuwoe bak geujaga. Hana, hana cerita meunan. Ha, dudoe trok nyang keutujoh, tanyong lom. "Hai Saidina Ali, soe gét iéleumé ngon harta?" "Gét iéleumé." "Pakon?" "Karena harta geuhisab singoh uroe kiamat. Ureuëng nyang na iéleumé geubri syafaat lé Allah uroe kiamat keu ureuëng nyan." Ureuëng na harta nyang geutanyong geuhisab, peutanggong jaweueb pat kacok, ho kamé, keupeue kamé keunan, pakon meunan cara kamita. Geutanyong mandum-mandum. Hai meunyoe nyang salah, cit geuseksa. Meuseu nyang beutôi, keunong tanyong-tanyong, interogasi, interogasi di. Detil geutanyong. Hana geutanyong global. Nyang keuh ngon nyan teumanyong, keunong hisab nyan kok treb. Tapi meunyoe harta, meunyoe iéleumé, nyan meurumpok syafaat dan pahala jeuet bri syafaat keu ureuëng laén. Sehingga geupeugah sidroe gurée na geubri jatah lé Allah Taala untuk jeuet bantu murit singoh uroe kiamat. Karena hinan geupeumulia iéleumé lé Allah. Ngon harta hana meunan. Nyan ban. Padub ka? Tujoh. Lhée boh teuk sagai. Dudoe trok ureuëng nyang keulapan. Nyang laén-laén ureuëng jak. Jak lom bak Saidina Ali. "Hai Ali, soe leubeh gét iéleumé ngon harta?" Ha, neujaweueb lé Saidina Ali, "Leubeh gét iéleumé." Pakon? Karena harta binasa deungon panyang masa. Meunyoe iéleumé hana binasa. Hana awak model iéleumé. Hai iéleumé nyang beumanfaat. Iéleumé nyang beumanfaat nyang geupeurunoe Nabi. Na istilah awak model. Uroe nyoe ka laén model tauhid. Iéleumé tauhid ka laén, ka abéh model awai. Ya, ada jih. Karena Tuhan-Tuhan tu, iéleumé-iéleumé tauhid tu, sabe-sabe jeuet pakai jih. Jak ureuëng keu sikureueng. Tanyong lom, "Hai Ali, Soe leubeh afdal ileumèe ngon harta? Geujaweueb lé Saidina Ali, afdal ileumèe ketimbang harta. Pakon? Jaweueb lé Saidina Ali, ureueng na harta mufir'un ureueng. Sombong. Seakan gobnyan Tuhan, nyang laén lamiet hamba. Teutapi meunyoe ileumèe menggiring manusia memperhambakan diri pada Allah, hana menuhankan diri kepada makhluk. Trok lom nyang keu-10 nyoe. Hai Ali, soe afdal harta ngon ileumèe? Neujaweueb lé Saidina Ali, ileumèe leubeh afdal daripada harta. Pakon? Karena harta mengkeraskan hati dan ilmu menerangkan hati. Harta nyoe penyebab kreueh hati. Meunyoe ileumèe membuat lembut hati dan terang mata hati.